saib kuv tus nyuj tshiab na. Tus no yog nyuj huab tais na, tus no na. Coj nej mus saib seb nej puas nrog kuv nyiam. Kuv mas loj tiag tiag li, cuag li tus dub kuv muab muag ntawd thiab xwb. Nyuam qhuav thauj los txog ob hnub peb hnub no xwb khav tiag tiag li thiab na. Ob lub yim qhov muag zoo zoo na, tus no na. Sab tod los muaj na, sab no los muaj tib si na. Plaub mas ntev tiag tiag li tus no na. Ntu no du li no lawm thiaj li tsis tshua ntev heev lawm xwb. Yav tas los thaum nyob ntawm lawv mas plaub mas npws loo xwb na tus no na. Kub los zoo tiag tiag li thiab, yeej tsis muaj qhov tib li. Nej nrog kuv saib seb nej ho puas nrog kuv nyiam thiab na cov phooj ywg. Kuv ces kuv nyiam tus no tshaj plaws li na. Tus dub uas kuv muab muag ntawd lawm zoo nraug kawg thiab tab sis mas nws yog nyuj mos kuv laj tu kom nws nrau na. Tus no los yeej tsis tau yog nyuj laus npaum cas tab sis mas yeej yog nyuj tsib rau xyoo no thiab xwb. Tab sis mas tus no tej zaum ho yuav nrau ntxov dua tus ntawd na. Txog vas thib 30 yog tias muaj tus phim no mam li sim na, kub yeej tsis tau hliav li na. Ib ob hnub no kuv tseem yuav muab hliav xwb na kub na. Ntsis kub tseem loj loj li no xwb yeej tsis tau nrau li na tus nyuj no.